tere tulemast tagasi mu YouTube'i vlogi. Täna ma võtan teid kaasa ühele ekstreemsele sõitlusele. Nimelt ma sõidan täna Würzburgi, mis asub siis Baierimaal, Saksamaal, aga seal on üks konks. Selle asemel, et osta otse sinna rongipilet, otsustasin mina, et ei, ma tahan minna sinna tasuta oma Deutschland Ticketiga, ehk siis selle tõttu ma võtan ette 8-tunnise sõidu 4 erineva rongiga ja 3 erineva ümberistumisega. Lihtsalt mainin ära, et regionaalrongid on väga ebausaldusväärsed, jäävad kogu aeg hiljaks ning mul ei ole ka ühtegi head uudist. Juba minu esimesel rongil on hilinemine umbes 15 minutit, ehk siis esimeseks ümberistumiseks on mul juba ainult 4 minutit aega. Kell on praegu alles 7 ja ma ootan oma bussi, et võtta suund siis pearaudteejaama poole. Aga juba päike paistab, linnud laulavad, ilm on nii soe, täna lubab 25 kraadi. Me armastame viimase hetke Gleisverende rungi. No nii, ma olen nüüd oma esimeses rongis. See, mis pidi hilinema, aga millegipärast see hakkas juba liikuma. Ma sõidan nüüd siis umbes tund aega Uelzenisse ja siis sealt ma istun ümber ja siis tuleb pikem sõit Göttingeni. Reaalselt ainult Saksamaal praegu on üks peatus ja tuli jälle inimesi peale ja järsku haiseb terve rong kanepi järgi. See on Saksamaal legaalne, kui te veel ei teadnud. Ma olen pool tundi sõitnud, me oleme nüüd Lüneburgis ja teatatakse, et rongil on tehniline viperus. See on esimene rong, kus ma olen ja mul on 3 rongi veel. Me armastame Deutsche Bahni. Me liigume jälle ja öeldi ka, et nad teavitavad seda teist rongi, et me hilineme. Ehk siis ilmselt see rong ootab ära. Rong ootas, nii et ma jõudsin sellele, aga siia tuleb nii palju inimesi. Õnneks ma sain istuma. See on praegu väga suur eneseületus, et ma siin teiste ees filmin, aga ma jõudsin nüüd Göttingeni, kus ma pidin jälle jooksma rongi peale, sest mu rongil oli peaaegu 20 minutit hilinemist. Õnneks ootas ka see rong kõik ära. See oli omaette kogemus, aga nüüd natuke veel sellega sõita ja ma ei tea, kas ma oma järgmisele jõuan, kuna järgmisel mul oleks 5 minutit hetkel seda vahetusaega. Absoluutselt käisin just käna, sellepärast, sest mul on püksid liiga pikad, aga ma jõudsin sellisesse kohta nagu Neu-Dietendorf ja kuskil 5 minuti pärast peaks mu rong tulema, aga see oli nii piinlik, ma lihtsalt panin täiega käna. Õnneks midagi hullu ei juhtunud. No nii, ma olen nüüd mingisugune 45 minutit selle viimase rongiga nüüd sõitnud ja ma ei tea veel, kas ma olen juba ametlikult Baierimaal või mitte, aga ühesõnaga ma olen rohkem Lõuna-Saksamaal ja seda on räigelt tunda, sest siin on mäed. Ma olen impressed nendest mägedest. Lisaks me sõitsime ka läbi mingi tunneli ja need vaated on siin nii ilusad. Vahepeal me sõitsime kuskil orus. Ma olen väga impressed, kui ilus tegelikult Lõuna-Saksamaa on, aga ma pean ka mainima seda, et see rong sõidab nii kiiresti ja see on nii kurviline tee, et mul on vahepeal tunne, nagu ma oleksin kuskil selle Achterbahnil, ma põhimõtteliselt nendel mingi Ameerika mägedel. See on natukene crazy, ma veits nagu süda hakkab pahaks minema. Ma hakkasin praegu mõtlema, et ma vist ei olegi ju teile rääkinud, miks ma üldse Würzburgi lähen. Ma ei lähe sinna niisama, sest tegelikult on suhteline väike linn Saksamaal ja no väga kaugel Hamburgist, aga mul üks sõbranna elab Würzburgist, nii et ma lähen talle sinna külla. Ja ta ei ole eestlane, ta on tegelikult Bosnia ja Hertsegoviinast, aga ta õpib ka Saksamaal. Ilmselt te näete teda ka siin, aga siis me räägime kas saksa keeles ja ma panen subtiitrid või inglise keeles. Ma jõudsin nüüd lõpuks Würzburgi ja ma olen ise ka väga üllatunud, et ma seda üldse šaffisin. Ilm on nii ilus, päike paistab, nii palav on ja ma olen siin nüüd Adnaga. Hallo. Me just tulime tema kodu juures, ma panin asjad ära, vahetasin riided ära ja nüüd me lähme otsime söögikohta ja lihtsalt jalutame linnas ringi. Ja me just ületasime teed vales kohas. Aga väike kokkuvõte ka kogu sellest 8-tunnisest rongitripist. Ma ilmselt ei viitsi tagasi niimoodi minna, nii et ma ostan kohe ära endale laupäeva õhtuks tagasi sõidupileti, mis on siis otse rongiga.
No nii, me käisime nüüd süüa võtmas sellises kohas nagu Berliiner Döner. Pidi olema Würzburgi parim dööneri koht. Ma võtsin endale döönerboksi. See on juba natukene siin kastmene. Siin on friikartulid, salatid ja siis kana mingi döönerileha. Let's try. See on väga hea. Ja seda on nii palju. Maksis 6,90, kui kedagi huvitab. Me nüüd naudime oma toitu siin kuskil Rathausi ees. Anna, how was it? Adna. Meinst du nicht Anna? Adna. Ich hab Adna gesagt. Ja, Anna gehört. It was very like... Nein, wait a minute. It was very, very delicious. I mean, first of all, okay, we waited in a line. No, maybe for 10 minutes or something like that. Yeah, it goes. It's okay. Very big plus for the owner because he feeds hungry people. Yeah. So, a very big plus for it. What are we doing now? We are going to the main. Seal on mägi ja loss. Apparently selle silla peal filmiti 3 musketäri. Me jõudsime nüüd selle jõe äärde ja see oli nii ilus. It's giving nagu Kopenhaagen, aga samas sellises Saksa fondis. Ja siin kõik on nii ilusti teevad piknikkurid. Lihtsalt amazing. Kas du schon das probiert? Nein. No nii, ma leidsin nüüd ka edekas tegelikult. Sellised kohukesed või vannabi kohukesed. Ja me nüüd testime. Aha. So sweet. How is it? It goes. I didn't know what to expect. I expected something like ice cream, but it's not that. I love kohuke. Ütleksin selle kohukese kohta seda, et ma olen paremaid ka saanud. Aga nüüd ongi esimene päev juba õhtusse jõudnud. Teeme ilusti voodi ära ja siis me vaatame veel Germany's Next Top modelli ja siis ongi juba tudu aeg. Und ich bin auch Supermodel. Warte, Sie verstehen mich nicht. She's supermodel. She has modeled for a bag company. I'm not the model. Go! Look at this! A model on the way. Tere hommikust! Käes on jälle imeilus hommik. Ma jalutan hetkel üksinda ühte kohvikusse, sest mul on vaja teha kodukontorit täna. Eile oli vaba päev ehk 1. mai. Täna on 2. mai, täna ei ole vaba päev. Adna läheb veel täna ülikooli. Meil on täna selline, et esimene pool päevast me oleme eraldi. Praegu on missioon ära eksi Würzburgis ära. Tellisin endale nüüd iced matcha latte. See on kindlasti palju parem kui see, mis Kopenhaagenis oli. No nii, nüüd on puhkus. Lõpetasin enda tööpäeva siis ära, veits varem. Kõnnin praegu Adna juurde ja siis ma vaatan riided ära ning me võtame suuna nüüd siin ikka nendesse turistilisematesse kohtadesse. Aga üldiselt see kohvik oli mega nunnu, üli cute vibes ja seal oli väga head valikud ka, mida sa tellida said. Kõik lõhnab nagu suvi, väike outfiti vahetus. Esimest korda sel aastal suvekleidiga. Me oleme nüüd jõudnud sellisesse kohta nagu Hofgarten. See meenutab veid sellist Kadrioru parki. Väga ilus. Need puud on väga huvitavalt lõigatud. Sellised päkapikumütsid. Lihtsalt vau. Me üritame nüüd jõuda sinna üles kirikusse või kapelli. Me tulime just kokkuvõttele, et see tee sinna üles näeb välja nagu Temple Run'i telefonimäng. Ma ei tea, kas keegi mäletab seda veel. Trepid ei ole meie sõbrad. Ich mache so. Wir sind sehr müde, 80-jährige Leute. Amazing. Väike kummikarude paus praegu. Siit paistab juba meie välja teenitud auhind. We made it! Wir sind jetzt hoch. Und wir sind alive. See üleskõndimine oli seda väärt. See meenutab isegi natuke Tallinnat nende punaste katuste pärast. See annab samuti Bratislava ja Budapesti vibe'i veidike minu arust. Alla minek on ikka palju parem kui üles minek.
tellisime nüüd endale pitsa sellises kohas nagu Locanda ja seal sai teha nii, et sa võtad ühe pitsa ja siis sa lased selle niimoodi pool ja pool teha. Tegelikult nagu see pitsa, mis ma tellisin, ei oleks pidanud olema seentega, aga ma ei tea, miks minu poole peal on seened. Ma võtsin selle kus singiga. Eks ma võtan need seened sealt ära siis. Meil on väga ilus vaade siin ka otse lossile. Aperoli seasoni avame ka täna ära. Suvi võib nüüd alata. Võtaks, see on okei, natukene kuib, aga noh, uus hinnang. Ma annaksin 40-st, sellepärast, sest esiteks on suhteliselt kuiv. Siin on ääred on täiesti ära kõrbenud, sa ei saa neid ääri süüa, seda see kibedad. Ja nad panid ikkagi need seened siia minu pitsa peale, kuigi mul ei pidanud olema seeni pitsa peal ja need on väga raske siit ära võtta ja ma ei söö seeni. Nii et ei olnud väga hea kogemus, küll aga mulle meeldib see kontseptsioon, mis neil on. See, et sa saad tellida ühe suure pitsa ja siis 2 erinevad, mis seal sees oleks, saad lihtsalt jagada sõpradega. Es gibt auch keine gute Noten. Ich meine, erstmal gibt es so wenig Tomatensoße. Ist so trocken. Man bezahlt fast 8 € eigentlich. Am Ende für mehr als die Hälfte trockenes Ding. Gibt keine Käse. Pilze sind bei Stella. Ta tellis seentega pitsa. Tere taas! Mul on vaja praegu teha tähtis otsus, kas ma sõidan Baselisse Eurovisiooni nagu Eurovisiooni linna lihtsalt niisama ja minna sinna mingi public viewing kohtadesse, mingi Eurovillage'isse ja nii edasi või mitte. See lihtsalt läheks maksma päris palju, aga samas see oleks kogemus omaette. Ma ei tea, mida ma teen, ilmselt selle vlogi jooksul saate teada, mida ma otsustan, aga praegu ma olen väga-väga suure dilemma ees. Aga me istume muidu siin ilusti selle jõe ääres ja naudime veel viimast ilusat sellist suveõhtulikku õhtut. Tere hommikust! Mul on uudiseid. Ma võib-olla just bookisin endale väga overpriced hosteli voodikoha Baselisse 17. mai ja võib-olla ostsin ka rongipiletid ära edasi-tagasi Baselisse. Nii et we are going to Basel Eurovisiooni ajal. Sellest tuleb ka kindlasti vlog. You only live once. Money comes and goes, but memories stay. See oli mu motto seda otsust tehes. Ülimajasime ennast nüüd jälle välja ja me lähme mingisse kõrval olevasse külla või asulasse, mille nime ma panen siia ekraanile, sest ma ei mäleta enam, mis see oli. Aga jah, täna kahjuks vihma sajab. Meil on siin vihmavarjud ilusti. Mul jäi reaalselt suu lahti seda nähes siin praegu. No nii, mul on nüüd kõik asjad ilusti kokku pakitud. Me võtame suuna rongipeatusesse, et minna rongile, või noh, mina olen rongile, et tagasi koju sõita. Mu rongil näitab hetkel, et see on väga ülerahvastatud ja et see on läbi müüdud ja sinna rongile enam ei saa pileteid juurde osta. Nii et ma olen suht natukene mures, kes ma üldse mahun selle rongi peale. Loodame parimat. Mul natuke paha olla ka ja see ei lisa siia väga midagi juurde. Head. Teada, imekombel see rong ikkagi ei olnud täis, ma sain kohe istuma. Küll aga ei läinud see sõit ilma viperusteta, sellepärast, sest pärast seda, kui ma umbes 10 minutit ainult sõita sain, jäime me keset ei kusagit seisma. Sellepärast, sest väljas sadas paduvihma ning oli äike ja äikese tõttu läksid mingid süsteemid katki niimoodi, et rongiliiklus ei olnud enam võimalik. Ma arvan, et me kokku seisime kuskil pool tundi vähemalt, aga noh, kokkuvõttes oli hilinemine täpselt tund aega, seega ma jõudsin alles kell 11 Hamburgi ja pidin siis ka jooksma enda Regio rongi peale. Seega õppida saab sellest kogu kogemusest seda, et ka kiirrongid ei ole Saksamaal usaldusväärsed. Ma jõudsin bussiga peatusesse ja ma pean nüüd koju jõudma. Ja see on halvem bussipeatus, ma pean kohe kõndima pimedast treppidest ülesse. Edu mulle sellega. No nii, ma jõudsin lõpuks ometi koju, kell on mingi 11:30. Rongil oli tunniajane hilinemine, aga noh, selline hilinemine on päris tavaline asi Deutsche Bahniga sõites, nii et sellega tuleb juba ka arvestada. Aga nüüd on lõpp ja kõik hea, väike kokkuvõte ka. Würzburg on nii ilus linn, mulle väga meeldis. Lihtsalt see vibe juba oli seal ülinunnu, see ei olnud liiga suur linn, seal olid trammid, ma
armastan linnu, kus on trammid. Würzburg on lihtsalt kindlasti üks selline getaway linnu. Kui sa tahad veid sellist rahulikumat kulgemist ja ka ilusaid vaateid. Würzburg on kindlasti nüüd minu Saksamaa kõige ilusamate linnade top 3. Kui kedagi huvitab, siis hetkel on seal kindlasti Hamburg, Würzburg ja München. Aga see selleks. Ja mulle jõudis vahepeal ka ilusti pakk, kes tahab hauli näha, siis ma tegin sellest TikToki video, nii et võite seda kindlasti vaatama minna. Aga muidu ma loodan, et teile jällegi meeldis see video. Pange kindlasti like, kui teile meeldis ja subscribe sellepärast, sest nüüd on tulemas ka vlog sellest, kuidas ma lähen Eurovisiooni ajal 24 tunniks Baselisse, et kõike seda fännimelu kogeda. Aga see oligi nüüd kõik ja aitäh vaatamast!